A labour boulc'het e fin ar blavechou degatriugen a gendal c'hiriandeiz gant kevredigechou all da skouer a re a ginnig kentelioù brezonek d'an dud deut. Setu greet o zistro skol gant strolajou a c'hentelioù vid an dud deut e Brest hag e pepler e Breiz. Un doar e evit kantadoù a dud da zeski pe peur zeski ar yez. Kroget am eus ad deski la varn ya c'hwer blaso bedak spi am eus heid ar bloa per li pantrao hag a gwelet ma baregez evit komz brezon evit just. Salut dit, Joanna. Salut dit, Madeo, A c'hentelioù pevar lamp zo nevezenti an distro. Teir eurvez bep sizun mui pem dervez leun a ed ar bloavez da vont war raog en ur vez soubet er yez. Hag ur yalc'hat skoaz el digant departament pen ar beet vid a re a gemero perz a c'hentelioù pat daouvloaz da vianda. Gant an dra-he ben ar fin e tizom kant triugen eurvez. Kentel pad ur bloa. Da la redel, in an ur bloa vegret kajiman talvoudegez pevar bloa kentelioù noz. Pez o 4 muur ebe just. Hag sorset gant an intense e te an aben an dud goude daouvloa da ve a gwest da goze al brezonek. Kreski a ran niver a dud stumet beploaz. A palioù uel zo belaket gant ran vro Breiz er politike rez yez. Tremen eus 3000 da 2000 an niver a dud enskrivet er c'hentelioù noz, a tizout ar pem kan a dud er stumadurioù ir va c'hwer mis. Na lerket lakad war chouk ar vugale nemet kin, ar gefridi sociologel en ur mod da zavet ailleur yez, hag ar vugale hag a zez brezonek bremañ er skolioù, ne raen gantan en amzer da zont, kin nemen ma c'hallan implijout ar yez, ma ermez deus ar skol, er vue war ar pemdei, hag evitse, rankont heulia ur skouer, hag ar skouer ve roet atao gant an dud deut. Emor blavezkol o paouez kregi, ne ket rezivez a troaz vid lakad e anno, kavet vez kentelioù e kaji daoc'h an ler e Breiz.